rok bono rengjagai bono hajagai boni yong songrok tei buk tongo ani yar bo haino rengjagai bosok bola ang salia gobang mano role khabalia pare joto jong palkhaya pa khorlai phite baisa aisine bangai te kaisa sopai pika sini sar Nondi Gopal sar bo bahanya rengjagai sini aisrino 100 taka price kya joto yapa khorlai phade te kaisa ke sini ex president boromgonang Omar Kumar ni location Budi Rani bo bahayne bono rengjagai 50 taka price dokha Omoke teke sopai piuka jiten debor ma bo bahayne rengjagai 100 taka price dokha te kaisa sopai piuka hayne hai sini kamani no Sengkrak hai tongnai Manik Chandra Jomantia bo bahayne hai 100 taka price rapiuka te kaisa sopai piuka sini Aitma club ni khoroksa ex executive tongnai jini borong monama Ajat Jamini Jomantia bo bahayne 100 taka price rakha